Orang tadi. Gue harus berbuat baik nih. Pet, dompet. Lah, kemana ngungkuknya nih dompet? Waduh, hilang lagi. Lumayan. 70.000. Kutilep ah kayak orang-orang. Kesian kan orang, gue balikin aja dah. Nyari dompet, Bang? Iya, lu lihat. Tadi gue nemu situ. Kira dompet sama kali. Wah, iya ini dompet orang. Duitnya masih aman, masih aman. Udah nih, buat lu, buat jajan aja permen. Makasih ya. Set, orang masih jajan permen ceban. Regis gigi gua. Gitu, pantat nih kayak kapas kasur. Ah, akar antawali. Bang, lu ngeliat dompet? Lah, ini jadi gimana urusannya? Lu beli dompet baru aja. Lah. Salah kali, Pak. Apa benar ini rumahnya Kosmas Kusumaji? Benar. Ah, ini saya tadi nemu dompet di jalan. Coba cek dulu benar isinya apa enggak. Benar. Ini coba duitnya, benar nggak? Lah, tinggal gocap. Emang ada berapa? Tadi mah ada 70. Kurang tahu dah. Udah, duitnya mah kagak apa, yang penting isinya, surat-suratnya. KTP. Iya. Kira KTM. Udah, Kasih, permisi dulu ya. Iya. Tar dulu dah. Ini dompet ada gocap. Tadi gue dikasih sama orang 30.000. Berarti gue untung. Wah, gue udah berburuk sangka sama itu orang. Ya Aaron, gue malah rugi ceban. Begini nih kalau nolongin ngarepin imbalan.